Newborn-allruunga cevaarnermi move-arluta cevaarnermiu pianun, yaa, cevaarnermiunun move-arluta. How old-arlua-ll' 10-nait tamun move-arluta. After marriage-llu tuksuumun move-arluta. Tamakut grandma-ll'-ma amaull'-ma-llu maama-ma-llu mingqellritassillallruut. Askacagaraqluteng mingqellrit. Aanall'ma-ll' call' mingqellrii askacagaraqluteng. Nalluakun tangssuararaqluku aanall'ma mingqellrii. Pinqegcaarturluni ikiunrilkurrluku. Wiinga aanall' qan'aqan tauna taqumanritaqan mingqellra teguluku mingqevciaraqluku. Itquni-llu piqataquni quyalua, quyalua. Ikiungatellrungraan quyaaqlua elitesqumallrulliamia. Piqarratullemni makunek mingqaanek pingnaqlua cakviurlua pitullruunga. Tua-i ikiukacagarluteng ayagniqa piqarratullemni. Tua-i-ll'-ma assirinarluteng, tua-i-ll'-maa-i waten umyuarteqaqama. Tua-i cukalua taq'aqluku. Patukaam wani wuu patukeciqluku. Caqacigyagulluku. High school-ami elissartengurallruunga. Last year taugaam taqellruunga. Tua-wa au͡gna mernerlua utercuumitlarta. Daddy-put imumi pinillrani elliin-llu ikayurturatullruanga canek, tua-i call'-qa mernurpakayuunani. Tua-i-ll' waten ikiurrnginarluni cukaunani atrariinarluni kia-i. Piniarusnginarluni. Capuqameitekacagartuq caperrnarquq. Caperrnariinallriaki uqaam iliini tua-i arcaqarqan kiimetaqamek nukina kalarcigataqamku iqutukugnat'ermun maliklunuk. Taugma-i wiinga makut cuculariaqegnek ayagyuat mingqessaurtesqumayaqluki. Taptaqatnga taisqelariaqanka maavet nemnun alerquaciqniluki. Import-nakacagariaruq man'a Yup'igtaq cayaraq. Tua-i wiinga tangvallemni man'a Yup'igtaq very, very, very import. Elisngasqumayaqluci. Makut Yup'igtaat import-nartut maa-i. Cakneq elitesqumayaqanka maa-i Yup'igtarmek mingqessaramek. Kina tailria piuyaaqluni alerquaciqaqa. Qessangaitua, ikikngaitaqa, quyaciqua tau͡gaam. Nukaa kiuluku wani-wa una kiutekarcitaumeng wiinga kenkamken. Tua-i tauna pistellercituaggun taringciqurataucirraugan qanelci wiinga kenkamken. Wiinga kenkamken Agayutem tamana kenkuunpik.